tsis muaj ib tug li yuav tsum kawm thiaj paub ntawd. Yog li Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias hlau hov hlau thiaj ntse, tib neeg ib tug yuav tsum kawm ntawm ib tug thiaj li ntse thiab thiaj ua tau neej. Peb lub neej yuav mus tom ntej, peb yuav tau kawm ntawm lwm tus tib neeg. Ib tsoom pej xeem, peb to taub hais tias vim li cas? Peb to taub hais tias peb tib neeg, peb tus kheej paub tsis txaus peev xwm. Peb tus kheej ua Vajtswv tsim los li no, nej saib thaum ib tug me nyuam yug los es nws txawj hais nqws ntawd na, nej cia li mus muab tus me nyuam no mus nyob ib lub tsev tsis tiếp xúc, tsis nrog ib tug tib neeg laus ib tug tib neeg hluas, tus me nyuam no hlob no tus ntse, nws yuav ruam na, nws yuav ruam hlwb os. Tab sis mas thaum nws tuam tes tuam taw ces peb nrog nws hais nqws puas yog? Peb nrog nws hais nqws, nrog nws yws, nrog nws luag, nws ua li no mas mam muab nws lub hlwb cob, lub hlwb cob los mas nws mam ntse. Nej cov me nyuam nej tsis tshua nrog hais nqws, tsis tshua hais, thaum ntawd nej pheej cem cem nej rov qab ua me nyuam yaus lawm. Yuav tau hlub rau laus, muaj dab tsi los pub rau lawv noj, kav tsij pub, kav tsij pub, txhob khuv xim. 100 xyoo, leej twg tsis muaj mob los nco ntsoov hais tias ze ze lub ntuj ceeb tsheej lawm koj yuav ya plaws mus nrog Vajtswv nyob na. Ze ze lawm nej cov laus txhob poob siab. Ze ze lawm 100 xyoo, tsis muaj mob los yuav mus nrog Vajtswv nyob. Yog li peb yuav kawm txog Vajtswv txoj lus tag kis no npaj rau lub neej tom ntej. Raws li Vajtswv txoj lus peb twb nyeem tag. Kuv yuav coj peb kawm muaj plaub nqe. Qhov thib ib, peb yuav kawm txog hais tias lub neej tom ntej yuav tau kawm ntawm lwm tus. Qhov thib ob, peb yuav kawm hais tias lub neej tom ntej yog tu koj lub vaj txiv hmab lossis koj tsob txiv nkaus. Qhov thib peb, peb yuav kawm hais tias lub neej tom ntej tau txais raws li koj txoj kev xav. Txais raws li koj txoj kev xav. Qhov thib plaub, peb yuav kawm hais tias lub neej tom ntej yog txais txoj sia ib txhis. Txais txoj sia ib txhis. Raws li Vajtswv txoj lus 2 tshooj 2, peb qe peb twb nyeem tag, kuv yuav qhia nyob rau hauv xwb. Ib tsoom cov ntseeg sawv daws, peb lub neej tom ntej ces tsuas muaj ob yam looj xwb. Ib yam yog peb lub neej ntawm sab nqaij daim ntawv, peb yuav tau txais yam zoo thiab peb tau txais yam tsis zoo. Ces nyob ntawm peb tus kheej xwb, nyob ntawm peb tus kheej txiav txim siab xwb. Ho yam thib ob, peb yuav mus ntuj ceeb tsheej lossis peb yuav mus ntuj tawg, nyob ntawm peb tus kheej thiab xwb. Nyob ntawm peb tus kheej thiab xwb. Yuav mus ntuj ceeb tsheej los nyob ntawm kuv, yuav mus ntuj tawg los nyob ntawm kuv. Tsis muaj ib tug yuav muab koj cab khi mus tom ntuj tawg. Tsis muaj ib tug yuav muab koj pav, muab koj tswj coj koj mus ntuj ceeb tsheej. Tsis muaj li. Peb cov no nej txhob cia siab rau kuv. Kuv muaj peev xwm coj nej mus ntuj tawg, nej ib hnub twg yog kuv tsis paub tom ntej. Txhob cia siab rau koj tus poj niam, txhob cia siab rau koj niam koj txiv, koj tus txheeb tus ze, koj tus phooj ywg zoo tshaj plaws uas pub nyiaj rau koj. Ib hnub nws yuav coj koj mus ntuj tawg, nws yog tib neeg xwb. Tab sis cia siab rau Vajtswv. Cia siab rau Vajtswv thiaj coj koj mus txog ntuj ceeb tsheej. Peb nyob ntiaj teb no ces muaj ob yam loj loj li ntawd. Ciaj ces ua neej mus tuag ces mus nrog Vajtswv nyob lossis mus nrog dab nyob, dab ob. Hnub no muaj sij hawm, peb tau npaj peb lub neej tom ntej. Ces peb kawm nqe thib ib, lub neej tom ntej yog yuav kawm ntawm lwm tus. Qhov uas koj yuav npaj tau koj lub neej rau yav tom ntej mas koj yuav tau kawm ntawm lwm tus. Vajtswv txoj lus qhia hais tias nyob ntawm tshooj 27 nqe 17 peb nyuam qhuav nyeem tag no tias, hlau hov hlau thiaj ntse. Tib neeg ib tug yuav tsum kawm ntawm ib tug thiaj ntse, thiab pab tau lub neej tom ntej. Ib tsoom cov ntseeg sawv daws, rab riam ntse yog yuav tsum siv thiab hov xwb. Ib rab riam ntaus tau tsis muaj leej twg yuav tsis hov es tawm cia siv tau, tawm cia ntse ntse raug tes. Tsis muaj, yuav tsum hov los ntawm lub ntsej hov, yuav tsum txiav, yuav tsum sim, yuav tsum siv rab riam thiaj ntse. Ib tug tsiaj tus txhu, ib tug twm yav tag los, nim no peb tsis muaj leej twg laij.